rajanya, Kak. Oh iya. Putri sama Raja mau ngapain? Mau syuting. Emang siapa yang punya hadiah? Mbak Aska kalau mau hadiah duduk yang rapi di situ. Mana? Ibu pesen bisa nggak ya hari ini? Khusus hari ini. Bisa. Dan selanjutnya bukanya harus rapi. Ayo tantangannya itu. Aku. Ya, jadi kertasnya nggak boleh sobek. Nanti isolasinya dilepas pelan-pelan. Ini sedikit kok isolasinya sengaja. Tada! Nah, jangan sobek. Pelan-pelan ya. Supaya kertasnya bisa dipakai lagi. Nanti selanjutnya. Iya kamu. Putri Koko Kapono hari ini cantik sekali. Kamu pakai baju apa sih? Oh, suka ya? Itu gamisnya dari Afiza. Sobek. Cantik sekali ya Mbak Aska. Tadi nyanyi apa Mbak Aska sebelum syuting? Nyanyi lagi dong. Aku bukan bonekamu, bisa aku suruh-suruh dengan seenak kamu. Aku bukan bonekamu, bisa kau rayu-rayu dengan seenak. Loh, Mandiri. Kiki bukan boneka. Baru yang ngajarin siapa? Bukan boneka di HP-nya itu. Bukan rahasia deh. Lenggahnya saya. Sama aku kayak kucing. Wah, kucing jahat. Wah, Kucing jahat. wah, Kucing kamu kenapa jahat? Takut. Aku akan menangkapmu. Kenapa kamu berubah sekarang? Mbak Aska nggak kelihatan. Kucing jahatnya mana ya? Jadi kucing baik gimana kalau kucing baik? Halo kucing ibu. Kucing ibu, kucing anak. Apa kabar? Hai kucing ayah. Kucing ayah. Hai kucing emas. Kucing emas serang. Ya, Wah, baru ngapain? Mas Rehan. Bisa Mas Rehan? Wow. Wah. Nah, itu. Terima kasih. Tantangan berhasil. Mas Rehan hebat ya teman-teman ya. Oh, bukannya. Apa itu? Nanti tunjukin ke teman-teman. Tunjukin teman-teman dulu ya. Cute girl. Oh, ibu tahu ini bonekanya. Kak. Di meja apa aja ya isinya ya Mas? Ada kucir. Aku Oh, cantik dapet yang sekali. Besok kita mainan ya? Wow, aku dapet yang ini. Sepatunya pink. Mana lihat ya? Sepatunya pink. Coba ibu lihat, ding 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 ding. Teman-teman mau lihat dong. Teman-teman mau lihat, ini cantik sekali ya teman-teman ya. Rambutnya panjang loh. Wow. Hai, selamat malam. Malam apa pagi hari ini? Ya, apapun lah ya. Aku teman barunya Aska dan juga teman baru kalian. Salam kenal. Mbak Aska, coba dibauin. Rambutnya ini harum sekali. Mas Rehan coba, iya kan? Harum ya? Oh, geli. Ini rambut bisa dikepang, bisa dikucir. Aku mau. Coba. Ini ada macamnya banyak banget loh. Ada rambutnya kuning merah. Kemudian abu-abu. Ayo buka yang selanjutnya. Tuh. Besok kita mainan ini ya Mbak Aska ya. Mainan sama ibu ya.
Oh, ini ada namanya sayang. Namanya adalah. Hai teman-teman. Oh, ibu cariin dulu deh. Namanya siapa ya? Aku sepatunya pink. Biru sama biru. Kelly Bean kah? Oh, tangan. Atau Cotton Sandy? Turunin lagi. Nanti kita cek lagi lah ya. Namanya ibu masih nggak ngerti juga. Wow, ini bagus. Mau ibu kepangin ya? Ini dan Coba. itu panjang sekali. Dan harum loh karena rajin keramas. Cuci rambut coba dibau. Kayak bunga. Oh, tangannya satu turin. Mas, minta tolong lagi sama mama. Wow, dapat 2. Lihat dulu dong, liatin dulu ke teman-teman gimana. Ini teman-teman. Drawing board itu buat menggambar. Ayo kita buka. Mbak Aska kan, Mama Mas Rehan kan sudah sekolah. Pinjem dulu dong salah satu, ditontonin dulu. Ya, malah dikasih kardus kosong. Ini ya, Kita nunjukin. 3D Luminous Drawing Board. Kira-kira buat menggambar. Tadi aku sudah nunjukin. Oh sudah ya, oke deh. Sorry, it's DJ. Yo diajarin yuk Mas Rehan. Oh, ini ada ininya. Itu apa yang Bu? Pegang sayang. Penghapus kali, bukan? Ya. Coba dong buat nulis-nulis. Coba dibaca dulu itu seperti apa yang di kardusnya. Aku warna Oh iya pas ya berarti. Mas, aku warna Oh, pink, Mas. kayaknya kebalik deh. Mas, Itu aku kan warna- ada penahannya buat meja nih. Ini berarti gini. Nah, ya kan kayak iPad ya bentuknya ya teman-teman. Terus sini juga, teman-teman. Spidolnya diambil dulu. Ya. Siapa sih yang suka warna pink? Aku minta tolong. Nggak tolongnya sama Mas Rehan ya. Aku kembali lagi loh teman-teman loh. Rambutku sudah digulung 2, dikutir 2 kayak Mbak Aska. Ih, sama loh mukanya sama Aska loh. Ya kan teman-teman? Hihi. Aku juga mau ikut menggambar, boleh ya Mbak Aska ya? Boleh? Sini. Nah, terima kasih Mbak Aska yang baik hati dan cantik. Kamu duduk dulu ya. Tuh, bisa nyala teman-teman. Kalau sudah ada batu baterainya. Giliranku sudah nyala. Gilirannya Mbak Aska nanti dulu dibelikan batu baterai dulu ya. Di warung mana? Langganannya Aska, warung Bu siapa? Warung Ibu. Bu, dia anu bola, Bu. Hah? Anu bola. Ya Allah. Dia anu bola. Kenapa nggak dipakein baju lagi Aska? Dia anu bola. Iya, mainan bola nggak pakai baju gitu. Nanti masuk angin loh. Oke. Tuh, lihat. Bisa ya? Coba ditunjukin. Tulisannya dibalik aja. Bukan. Tulisannya Mas Rehan. Iya. Aku bantuin boleh nggak? Bantuin apa kah? Nah gitu yang rukun. Sore, tepuk tangan dulu buat Mas Reno Mbak Aska yang bisa rukun hari ini. Coba dengan Belakang nih ya teman-teman.
Diselipkan di belakang, terus ada bisa. ini teman-teman. Iya. Ini. Oh, ternyata. Bisa nggak Han? Diselipin di belakangnya. Harus diajarin dong adeknya. Sekarang aku pakai. Ya. Terus kabar. Yes. Ngikutin garis yang ada di tempatnya Aska. Tuh, ada gambar orang. Ada lagi gambar nih makhluk bawah laut. Kemudian ini lagi temennya. Satu seri ya. Bu, dia mau mandi di bak mandi, Bu. Oh, itu jadi bak mandi yang baiklah Aska. Karena punya Mbak Aska belum ada baterainya, jadi buat bak mandi dulu. Oh, Mas gitu. Gak apa-apa. Terserah. Kok aku bilang. Be, be, Oh iya. Kalau sapi? bu, bu. Kalau monyet? Tik tak. Kalau tikus? Kalau Aska? Iya benar. Ya Allah. Pada ribet sendiri-sendiri. Itu bonekanya jangan lupa dikasih baju ya Mbak Aska ya. Kita mau pamit dulu sama teman-teman hari ini. Terima kasih. Salamnya mana? Salamnya mana? Ya udah deh, dadah teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Aska dan Mas Rehan.